Tam sim no ob tug no txav deb deb, txav deb, txav deb. Tshav kub lawm tam no. Zam zoo tas zog nrho li ob tug nyuj no. Npau nthav tiag tiag li ob tug no. Cov yawg nyuj ej os ntuj, nkauj ces cuag ntxhua khaub ncaws xwb os ntuj. Yog, txhob cov nyuj nyob. Yog, hnub no muab cov nyuj txhob cov lawm, txhob pab lawm, txhob pab lawm. Hnub no muab peb cov nyuj kwv tij txiv tub xob mas muaj ceem tiag tiag hnub no. Haib tiag tiag. Nej tsis tias nyob twj ywm ho. Tsheb mas, tsheb mas, nyob sab tom no. Xeem Taib thiab Npaum Das mas nrau haib tiag tiag lauj. Xeem Taib thiab Npaum Das ces sib ntsib zaum no ces muaj ceem xwb xwb lauj cov yawg lauj. Ua yog, ua yog, ua yog, ua yog, ua yog. Txhob ncaim xwb. Khub no ces Neej Zuag, kom kuam txav pem toj. Tuav yog tes. Txawj tiag tiag ob tug no. Qhia koj tus Facebook kuv kom cov neeg los caum koj na. Xov tooj khuv tes kuv ntag. Mab thuam cov tus los txawj pliag na, Xeem Taib no. Yog tib dig tsis tias tib tshuav. Khub no mas xa ib khaub zeeg kiag los no cov phooj ywg. Hnub no peb cov nyuj hauv zos no ces tshuav ib tug nyuj loj ib khub ntawd muab cav ntxiv seb puas laib nrau lawm. Zoo siab tus tswv, zoo siab siab loj. Siab loj npawg. Niam nrau tas zog nrho li os. Ua tus Xeem Taib no, muaj nyom ib ntxees kiag. Muab yog ntawd ua yog ntawd vau kiag nyom me me. Tsis ua cas mas twb.